Kwv tij Hmoob, ua li cas tej qub duab puag thaum ub yus tseem hluas hluas, thaum kuv yeej thaij laib cov duab no ntau tas zog. Kuv kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug ib nyuag nrab thiab. Khuv xim tshaj plaws yus tej duab thaum zoo zoo cas khaws tsis tau cia na, cov kwv tij, cov phooj ywg na. Kuv daim duab no kuv thaij puag xyoo 1988 na. Lub sij hawm thaum ntawd tej zaum kuv yuav muaj li thaj tsam yog 18 los yog 19 xyoo, thaj tsam li ntawd ntag na. Pom yus tej me qub duab puag xab maim thaum yus tseem yau hluas tiav hluas hlo, zaum no yus laus lawm, tej me kwv tij phooj ywg nyob lub teb chaws Xam Nwm, nej puas tseem nco tau xyoo 1988 os? Yog ib xyoo uas lom zem, pov pob lom zem tshaj plaws thiab nyob rau puag pem tej Hmoob toj siab na. Tab xyoo no yog ib xyoo uas kuv tau tuaj mus yees duab nyob rau hauv lub nroog Xam Nwm, kuv muaj ib tug tub kwv tij Hmoob Vaj nws yuav tau lub koob thaij duab thiab. Hnub ntawd ntuj kuj tshav tshav cuag li, ces kuv thiaj li hais kom kuv tus tub kwv tij ntawd wb ob leeg mus yees duab ua si rau puag tim ntug nroog. Ces thaij puag tim ntug nroog tuaj mus rau nram lub nroog Xam Nwm ntag na. Tau ntev heev lawm os cov kwv tij. Ua li cas lub sij hawm ib pliag ntshis xwb, ua li cas twb ho laus tag lawm. Tej neeg thaum yus nyob ua ke, tus laus lawm los muaj, tus pawv tus ploj tus tuag lawm los muaj, tus khiav lawm los muaj li os cov kwv tij. Nyob rau peb lub Xam Nwm no mas kho siab kawg li hos puag pem tej zos Hmoob toj siab. Lub caij ntawd mas peb tseem mus ua teb yeeb na. Kuv kuj yog ib tug tub kawm nyob rau hauv lub nroog Xam Nwm no, kuv kuj kawm mus txog rau hoob peb hoob plaub ntawd. Thaj tsam thaum ntawd mas lub teb chaws yeej tseem tsis tau tham txog txoj kev kawm muaj ceem pes tsawg li os. Yog tham tib txoj kev mus ua teb yaj yeeb xwb. Ces hnub nyoog kuv kawm hoob peb mus rau hoob plaub no ces thaum no kuv twb hnub nyoog muaj li 17 16 xyoo lawm. Thaum peb tej tub kawm mas nws tsis yog cov tub kawm me me mos mos li xab maim niam no na. Peb cov tub kawm xab maim thaud mas yuav tsum yog hnub nyoog twb laus laus lawm os. Yus kawm ntawv hoob qis qis xwb tab sis peb cov ntawv thaud kawm kev kev heev os. Ab, tej me qub hluas nkauj, tej me qub phooj ywg thaum peb ua ke puas yuav nyob puas yuav pom tej me duab no tso rau hauv tej Fev tej YouTube lawm ub. Nej pom kuv tej duab no nej puas yuav cwj tau lawm cov me phooj ywg, kuv cov me hluas nkauj nrog kuv ua ib phaum hluas nkauj hluas nraug nyob rau lub zos Huab Qhaim los mus rau lub zos Qhaa Thib, Huaiv Thuj, Kos Hais, Huaib Mam. Cov me hluas nkauj, xyov nej mus ua dab tsi tas lawm, yeej tsis ntsib nej ib leeg ib tug li lawm os. Xyov yog nej ploj mus rau ces kaum hav, ces kaum roob twg li lawm tiag. Muaj ib hnub seb nej puas yuav qhib pom puag saum tej huab tej cua. Cov me hluas nkauj, kuv yuav tsis tuav nej cov me npe os mog, vim rau qhov nyias muaj nyias tub nyias ki, nyias muaj nyias txij nyias nkawm lawm ces yuav tsis zoo tuav nej tej me npe os, tsam ib ntsis ces yog nej tseem ua neej nyob ces ho lam mag qws thiab. Ces yuav hais li no xwb os, leej twg muaj tej me qub hluas nkauj hluas nraug tshua tshua, tseem muaj tej me qub duab ces ho muab thaij coj mus tso rau saum tej Facebook, YouTube kom tej me teb chaws tau nrog yus pom seb yog leej twg os, es seb puas tseem cim tau. Yog tias yog yus tus hlub tiag, yeej tau hlub ib vuag dhau lawm ces yeej yuav tsum paub, yeej yuav tsum cwj tau lub me ntsej muag cia. Ho yog tus neeg yus yeej tsis tau daj tau deev, tsis tau pom, tsis tau nrog ua ke ces sim neej no yeej yuav tsis paub li os. Kuv yog xeem Hmoob Vaj, kuv yog ib tug tub Hmoob Vaj kuj siab li ntawm uas 1 mev 6 os. Kuv kuj yog ib tug neeg zoo nraug ib nrab thiab, thaum ntawd kuv kuj muaj cov hluas nkauj phooj ywg poj niam coob coob nyiam nyiam kuv thiab, tab sis yog vim thaum ntawd xab maim ntawd mas peb tseem txom nyem ces tseem yog mus ua liaj ua teb puag pem teb toj siab xwb na. Peb txoj kev kawm nram nroog ces peb tsuas lam tuaj kawm kom peb paub lus Nplog, peb lam tuaj nrog luag ncig tej nroog kom peb paub hais tias nyob nram nroog zoo li cas xwb os. Peb lub neej ces yeej nyob puag pem toj siab. Thaum ntawd peb tseem hnav cov ris uas lub ceg nthuav nthuav. Xab maim thaum ntawd ces peb tseem tso peb cov plaub hau ntev ntev os. Peb qhov kev lom zem tshaj plaws lub sij hawm ntawd ces yog ib leeg muaj ib lub thev coj ib lub moos ntawm txhais ncaj npab ces yog qhov zoo nraug tshaj plaws lawm na. Tej hluas nkauj ces yog koj mus tham es lawv xuas zog yus sab ncaj npab yog muaj lub moos coj lawm ces npaum nkaus li thaj tsam rau xyoo 2021 22 no muaj tsheb muaj nyob hoom lawm na. Thaum ntawd hluas nkauj yeej tsis noog tus muaj nyiaj li os, lawv tsuas noog tus muaj moos thiab muaj thev, thiab lawv tsuas saib tus zoo nraug thiab kheev tham, txawj tham lus xwb na. Lub sij hawm thaum peb ntawd tsis tau siv xov tooj li, tseem yog siv sau ntawv mus rau tej hluas nkauj, tej hluas nkauj los sau ntawv tuaj rau yus xwb. Yog leej twg tsis txawj ntawv ces yeej nyuaj siab kawg li na. Kuv kuj yog ib tug paub ntawv Hmoob Lauj Foom, ntawv Hmoob Fab Kis nyuam tab tau thiab, ces peb kuj sau sau ntawv mus rau tej me phooj ywg, tsis hais tej txiv neej tej poj niam li os. Lub sij hawm thaum hluas mas yus nco nco ib tug dhau ib tug, mas zoo nkaus li niam tseg tsis tau leej twg li mas nim nco nco tus twg paub yus, tus twg yus paub ces yus nim sau ntawv mus rau tag, niam ua zaj ua ntxeev, hais txoj me kev nco, hais txoj me kev hlub. Es nim muab tej me koob thaij coj los thaij tej me duab khaws cia, es nim muab rau ib leeg ib daig, luag tej los tej me hluas nkauj los nim ib leeg thaij ib phauj, yuav mus txog los luag nim muab daim me uas luag nyiam nyiam tshaj plaws qiv rau yus coj los saib lawm os. Paub li thaum ntawd khaws tej me duab hluas nkauj cia, zaum no yuav muab thaij tso rau saum tej Facebook, YouTube tso rau nej saib os, seb nej puas paub nej puas pom txoj me kev hluas thaum ub zoo li cas, zaum no ho laus lawm zoo li cas na. Cov me kwv tij phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj no na, nyob saum huab saum cua, nej puas tseem xav txog nej lub neej laus neej hluas, es lub neej laus zaum no ces nim zoo li cas, lub neej hluas thaum nim zoo li cas. Tawm rooj plaws ces nim kho kho lub me siab, tsis txawj tshuab nplooj los nim de tej nplooj coj los tshuab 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 ua txawj kiag. Tsis txawj raj los nim mus qiv luag tej raj coj los tshuab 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 es txawj kiag na. Es nim nco nco ib tug dhau ib tug, nim nco Maiv Xis, nim nco me Maiv Dawb, nco Maiv Thoj, nco Maiv Choo, nco Paj, nco Mim, nco cov me npe hluas nkauj thaum ub, me Ntxhiav, me Vab, me Tshau, me Choo, ntau ntau lub npe hluas nkauj li os. Lub me hu ua Yeeb los muaj, hu ua Paj los muaj, lub me hu ua Nas, hu ua Noog, hu ua tej me nroj me tsuag nim coj los tis ua tej me npe hluas nkauj nim hu ua Paj, hu ua Ntsuab, hu ua Sua, hu ua li cas los nim muaj tag nrho, nim cwj tsis thoob tsis tag nej cov npe os. Nco nco nej, ntshe nej twb tuag tas los muaj, ntshe nej twb laus tas, qhov ncauj hmlo tas los muaj ho. Ntshe zaum no ces ntshe ib leeg npua ib lub mob es twb tsis nco txog tej kev hluas thaum ub los ntshe ib leeg es ib nra hnyav hnyav ces ntshe twb tsis xav txog lawm os. Tej me duab ces ntshe xyov tes muab pov tseg lwj ua av tas lawm, ntshe twb tsis khaws txog ib daim cia li kuv lawm na. Cov me hluas nkauj Hmoob, nej nyob rau saum huab saum cua ib nrab thiab peb thiaj qhib pom nej cov me hluas nkauj Hmoob xa nwam, los yog cov me hluas nraug Hmoob xa nwam uas ua hluas nraug laus laus li peb cov no na. Kuv ces kuv twb ua hluas nraug tau muaj xya xyoo yim xyoo mas yuav poj niam na. Cov me phooj ywg, Leej twg pom kuv tawm saum huab saum cua no ces pab kuv nias kuv lub tswb thiab pab tsa tes rau kuv na kom kuv muaj dag muaj zog na.